Viral, seorang preman ketakutan dibawa kabur supir truk Pemalak Bergelantungan Minta Tolong. Kegarangan seorang pria pemalak supir truk besar pengangkut barang seketika sirna. Wajah garangnya pun berubah menjadi ketakutan. Padahal supir truk tersebut tidak melakukan tindakan fisik kepada pria tersebut. Gua bawa kantor polisi lu. Iya, ayo. Yo. Orang mau turun. Hanya saja supir truk besar pengangkut barang itu melakukan aksi yang membuat si pemalak akan mengulangi perbuatannya lagi. Ya, supir truk membawa kabur si pemalak dengan cara memacu kendaraannya dengan kecepatan sedang. Peristiwa ini terekam kamera dan viral di media sosial.